rimakamullaykichik llapallaykichikta kuyasqay turi ñañaykuna imaynallam kachkankichik kay haya ñuqaykupas chayaykamunikuña huk musuq sapinchikmanta rimariyninchikwan ari qamkunawanña panikichik ñañaykichik Emma Inostroza Gómez hinallataq ñañanchik Jenny Bellido Bejarwan kaypi kaykuchkaniku kay rimariyninchikkuna ñawparichinanchikpaq. Imaynallam ñañachallay Jenny, buenos días, kay haya tupaykunchikña musuqtawan. Allinllam, allinllam ñañay Emma, imaynallam kachkankichik llaqta masiykuna, ñañaykuna, turiykuna, chay llakisqapas, waqasqapas, ari chaynamiki vida, ñuqaqa kusisqallam kutirimuni wasikichikman, llaqtaykichikman. Ñuqapa sutiymi Jenny Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua kay Huamanga llaqtamanta. Ari ñuqaykuman hamuchkaniku kay sapinchikmanta programanchikpi willakuykunata, takikunata, chaynallataq watuchikunata qipirikuspa. Imaynalla ñañay Emma, allinllachu, allinllachu kunan punchaw. Ari ñañay Jenny, ñuqapas kusisqallam chayaykamullani llaqta masiykuna, qamkunapas imaynamá kachkankichik kay haya kuskancharikunchikña sapinchikmanta programanchikwan. Ari hinallataqmi kay hatun wasinchik Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú, ari kay hatun wasinchikmi yanapawanchik kay rimariyninchikkuna mastarisqa kananpaq. Yachasqanchik hina 38 watañam llaqtanchikkunarayku llamkariykamuchkanku kay hatun wasinchikmantapas. Ari ñañayá Jenny, kunan punchaw imakunatam rimariykuchkasunchik. Ari ñañallay Emma, chaynamiki, chaynamiki llaqta masiykuna, kunan punchawmi rimariykusunchik riki, kunan punchawmi hatu hatun punchaw ñuqanchikpaq llaqtanchikkunapaq ñañaykuna turiykuna, ari kunan punchaw riki 28 de septiembre killatam hatu hatun punchaw, Día Internacional al Acceso Universal de la Información, o sea, imatapas ñuqanchik yachayta debenanchik, kay institucionkunatapas mañakunanchik yachaykunanchikpaq, chaykunamantam kunan rimarisunchik. Ari ñañay, ari llaqta masiykuna, imaraykum ñuqanchikpas anchata mañarikunanchik llaqtanchikpi kay kamachikuqkunapas imatam ruwachkanku, imaynatam llamkachkanku, chaykunatam riki ñuqanchikpas riqsinanchik. Hinallataqmi ñañallay Jenny rimarisunchik ruwayninchikpi, ari kay hatun huñunakuy, hatun tinkuy jornada de cultura viva nisqanpi riki tupanakuykuchkasunchik kay 11 y 12 de octubre, chaymantam ñañallay Jenny astawanqa rimariykuchkasunchik. Ari ñañay Emma, chaynamiki, chaynamiki llaqta masiykuna, kunanmi yakiykusunchik kay willakuyninchikkunaman, chaypi machaskiykusunchik huk hatun willakuyta imaynam kay 23 septiembre killa punchawta pasakurqa kay hatu hatun sismo, kay Lamar, Uchurajay, Huanta llaqtanchikkunapi, chaykunamantapas kunanma rimarisunchik. Ari ñañachallay Jenny, chaynam chaskiykuchkasunchik hatun willakuykunatapas. Hinallataq kay rimariyninchikkunawan ñawparinanchikpaq ya watuchichanchiktaraq wischuykusunchik llaqta masinchikkuna turi ñañanchikkuna uyarimuwaqninchikman kunan punchawmi ñañay ñuqa apamurqani. Ari ñañallay Emma, ima sumaqmi kunan yaniykamuwayku kay sumaq watuchi apamusqaykita. Imalla haykallasa ñañay. Asallasa ñañay Emma. Imataq ñañay muchka chuñucha pampa uchkucha kachkanman. Way, imataq chayqa kachkanman, imayna muchka chuñucha pampa uchkucha, imataq chayqa yanqachus ñañay, manachus chaytaqa atiramusaqchu. Atimunaykim ñañallay, llaqta masiykuna, qamkunapas yachachkankichik ichaya, chaynaqa qillqakamuychikyá kay 93 05 17 63 nisqanman. Hinallataq ya ima willakuykunatapas apachimuwayku riki kaypim chaskiykuchkaniku, ama manchakuspa, ama pinqakuspa riki hayakaykamuychik utaq qillqakaykamuychikpas. Chaynamiki ñañay Emma llaqta masiykuna, sichu qamkuna qunqarunkichik uyariyta kay sapinchikmanta programanchikta kay wayra wasintakama, hinaspaykichikqa uyariykuwaqtaqchikmi kay iVoox y Spotify nisqanpipas kay redes sociales chay ukuntakama llaqta masiykuna kay sapinchikmanta programanchikpi. Ari llaqta masiykuna kay internet ukupipas maskaykuwaqchikmi riki radio sapinchikmanta nispa chaypim ñawpaq rimariykunapas riki lluqsiriykamuchkanja. Chaynaqa uyarinaykichikmi turi ñañaykuna. Ñañay Jenny, kunanya ichaqa willakuyninchik chaskiqñataq yaykuykusun. Ari ñañay, kunanmi yaykuykusun kay willakuyninchikkunaman. Willakuykuna. Kuyasqay turiñañaykuna, kay yaykuykamunchikña, chayaykamunchikña willakuyninchik ukuman, arí sapinchikmanta rimariyninchiktam puririchichkanchik. Kunan punchawmi chaskiykusun willakuyta Uchurahay llaqtamanta. Wakmantapunim turinchik Jesús Quispe Farfán willariykamuachkasun. Kay pasaq punchaw 23 septiembre killapim riki anchata riki allpa kuyuykun, chayman hinam wasikunapas anchata raqraykun, kay yachay wasikunapas hinallataq riki kay centros de salud nisqanchikkunapas, hampi wasikunaya llaqta masiykuna ancha ñakariypi kachkanku riki llaqta masinchikkuna kay San Miguelpi hinallataq riki Huanta llaqtapi kay Uchurahaypi. Uyariykusunchikyá turinchik Jesuspa willakuyninta. Buenas tardes, hermana Yay. Ñuqapas willaykamusaqya kay distrito Uchurahaymanta, ari kay lunes 23 kay killatam riki Uchurahay yaqalla wichiykunpas kay llaqtakunapi riki wasikunapas imapas. Imarayku ari chay punchaw pasakurqa riki hatun temblor lamar lawpi y chayman hina riki kay cerca kachkan distrito Uchurahaypas y anchata riki afectaykun panillay. Ari kachkanmi justamente afectasqa puesto de salud de Uchurahay, puesto de salud de Huaychao, raqrarun riki pirqakuna chay puesto de saludpa y chayman hina autoridadkunapas riki preocupado tarikullachkanku. Chaymantañataq Iglesia Evangélica de Tanahuasi, Centro Poblado de Iquicha, chaypas riki raqrarun, a pesar que nuevo kachkaspan riki material noblewan construcción kachkan y chayman hina chaypas raqrarun. Y chaymanta kachkan raqrasqa achka wasikuna en centro poblado de Jatupata, igualmente también la comunidad de Tanahuasi, también en el centro poblado de Huaychao, en el centro poblado de Uchurahay y en la comunidad de Cunya. Entonces, achka afectasqa karun wasikuna panillay, nisqayman hina riki kay temblorwan achka wasikuna raqrakurunku y wakinqa kachkan riki ya wichipaypiña riki seguramente mas imapas kaykun hinatin wichipaykunqakuña. Chaymi autoridadkuna, paninchikkuna, turinchikkuna mañakullachkanku riki yanapakuyta autoridadmanta, tanto distritomanta, chaymanta provincia, región y también otras instancias pues que corresponden yanapakuywan. Chaymi willakuykuna kachkan hermanallay kay distrito Uchurahaymanta. Muchas gracias. Ari llaqta masiykuna kay uyariykunchik kay turillanchik Jesús Quispe riki willaykamuwanchik imaynam kay hatun sasachakuy chayaykun kay wakin llaqtanchikkunaman llaqta masiykuna chaynallataqsi kay Uchurahay llaqtapipas kay puesto de salud riki raqrarun llumpaypaq llaqta masillaykuna chaynallataq kay centro poblado de Huaychao nisqanpipas llaqta masiykuna kay puesto de salud chaypas raqrarun raqakurun riki kay pirqankuna llaqta masillaykuna chaynallataq kay comunidad de Cunya, Tanahuasi, Jatupata chaykunapipas achka wasikuna riki raqrarun llaqta masiykuna ari chaykunapas riki pasakuchkan kay Perú suyunchik ukupi riki llaqta masillaykuna chaykunataya riki haya hawarichunku kay kamachikuqninchikkuna riki sapa llaqtapi kaqkuna riki llaqta masillaykuna. Ari ñañallay Jenny, llaki willakuymi riki wasinchik raqraruptinqa pipas manchakuspam yachachkanchik riki kaytaya llaqta masiykuna mañarikusun hatun kamachikuqkuna qamkunapas hawarichikyá kay Uchurahay llaqtanchikqa riki ancha ancha watantin watantin qunqasqam kaymantataqmi rimarimunku umalliqninkunapas manam kay presupuesto quwasqanku haypawankuchu imapaqpas aschata huykuwaptinku aswanpas llaqtaykupiqa ancha ancham kachkan wakcha kay nispa riki. Chaynamiki ñañay Enma chaynataqmi riki willarikamunkutaq kay Uchurahay llaqtanchikpi riki kachkan achka achka wawakuna kay anemia y desnutrición infantil nisqanwan riki llaqta masillaykuna ari kay presupuesto kay llaqtaman chayaqsi riki mana haypanchu astawanqa aschalla imatataq ñuqanchik llaqta hina ruwachkanchik kay wawakuna riki astawanqa kay anemia nisqan unquymanta llusqinanpaq llaqta masiykuna chaynataq kay autoridadninchikkuna imatam ruwachkanman kay unquy riki amachasqa kananpaq kay kamachiqninchikkunapas riki hawarichun kay wawakunata riki kay anemia unquyqa hatun hatun unquymi wawanchikkunapaq llaqta masiykuna kay anemiayuq wawakunaqa manam yachay wasipipas allintachu yachan kay yachachikuykunata riki llaqta masillaykuna. Ari ñañay Jenny, chaynam riki, llakim llaqtanchikkunapiqa kachkan, chayraykuyá anchata hayarikunchik kamachikuqkunata. Qamkunapa makikichikpim riki kachkan llaqtanchik allin puririyninqa, warmanchikkunatayá qhawarisunchik kay anemia y desnutrición unquykuna ama hapirunanpaq. Ñañacha Jenny, takichanchiktañataqyá uyariykusun tumpachata samacharinanchikpaq, icha ima ninkim? Ari ñañay Emma, llumpa llumpaytañam rimarunchik, llaqta masiykuna kunan uyariykusunchikyá kay sumaq sumaq takichata, Quriwaylla de Walla, paykunam takiykamunqa Wachi Waqasa nispan llaqta masiykuna, uyariykusunchik. ¡Eso! Toda la vida. Aquí. Ima sumaqtam turiñañaykuna pumpin takichanchiktapas uyariykunchik, aswanpas kayqa kaykusqa grabasqa riki casetpiraqmi, mana anchachu kunan hinachu riki sumaqta din din niykamunpas riki, chaynam ñañallay riki ñawpaqtaqa uyariq kanchik, pasaq watakunataqa manam riki karqachu celularninchikpas, nitaqmi kay discokunapas riki kunanqa achka achkañam equipo de sonido imaña ñañay kunanqa riki kay tecnología nisqanmi anchata puririrun ñañay, chayman hinallam ima willakuykunapas kachkan llaqtanchikkunapiña makinchikkunapiña hawarinanchikpaqpas takikunatapas aswan celularpiña uyarichkanchik kunanqa. Chaynamiki ñañay Enma, ari ñuqapas kay suma suma huk takicha casetpi gustaruwaq hinaptinqa lapicerochawan kuti kutirichispaymi uyariq kani riki kay miski takikunata llaqta masillaykuna. Chaynam riki ñañallay Jenny, kay tecnología nisqanmi llumpa llumpaytaña kunan watakunaqa puririramun, chayman hinallaya ñañay rimariykusunchik kay información nisqanmanta llaqta runa imaynam ñuqanchikpas riki chayarinanchik kay hatun wasikuna, pikunam kay instituciones públicas nisqanpipas llamkarichkanku, paykunapas riki huwananchikmi imatam llaqtanchikkunarayku ruwamuchkanku, imaynatam llamkamuchkanku, kunan punchawmi yuyarisqa kachkan riki Día Internacional del Acceso Universal de la Información nisqan riki llaqtamasiykuna, chaymantayá ñañay rimariykusun imaynanpitaq ancha importante ñuqanchikpas kayna willakuykunata chaskispa riqsinanchik. Ari ñañay Enma, chaynamiki llaqtamasiykuna yachananchikmi, ancha ancha allinmi kay ñuqanchikpaq kay yachayninchik llaqtamasillaykuna. Astawanqa kunan kay iskay wataman o watallamanñam pasaykuchkanchik kay elecciones regionales municipales nisqanman riki llaqtamasiykuna. Chaykunapi willakamunqaku pikunam kanqa kay qipaman kamachikuqninchikkuna. Chaykunatam riki ñuqanchik yachananchik allinta. Allinta yachaspañataqmi ñuqanchik riki allinta eliginanchik riki llaqtamasiykuna. Imatam ruwanqaku kay autoridadkuna, imapim llamkanku, maypim estudiarqaku, chaykunata yachaspanchikmi allinta ñuqanchikqa riki eligisunchik llaqtamasillaykuna. Chaykunam ancha ancha importante ñuqanchikpaq riki. Ari ñaña Jenny, chaynallataqmi riki kay medios de comunicación nisqanpas willawananchik chiqapta ima kasqanta. Kay radio, kay televisión, kay periódico chaykunatam kunan punchawkunaqa qhawarichkanchik. Turi ñañanchikkunapas rimarimunkutaqmi manam chiqap willakuytachu maqchirimuchkanku nispa. Paykunapas riki kay hatun kamachikuqkunawan, qullqisapakunawan huñunakuykuspankum munasqallankutaña willawanchik. Manañam riki llaqtaraykuchu llamkarimunkupas, chaymi kay medios de comunicación nisqanpaqa ruwarinan nispa riki rimarinku. Chaytam llaqtamasiykuna kunan punchaw qhawarinchik riki. Manañam chiqap willakuy chayarimuchkanchu riki kay wakiq radiontakama, wakiq televisionnintakamaqa riki. Yaqa cuentasqa turi ñañanchikkunallam riki chiqap willakuywanqa chayamuwachkanchik. Chaynamiki ñañay Enma, ima allinmi kay ñuqanchik riki yachananchik kay chiqap willakuykunata llaqtamasiykuna. Pero niwanchiktaqmi kay Perú suyunchikpiqa manaraqsi chayanchikraqchu kay 100% allin willakuykunaman. Astawanqa wakin willakuykunata pakawanchik kay willakuqkuna, kay periodistakuna, utaq kay gobiernomanta runakuna. Imarayku? Mana ñuqanchik yachananchikrayku yariki llaqtamasiykuna. Hayninpa programapi rimarimuranchik kay violencia política nisqanmanta. Chay información, por ejemplo, manam llapanchu riki llaqtamasiykuna. Astawanqa kachkanraqmi ñañanchikkuna, turinchikkuna, mana tarinkuchu paykuna justiciata riki kay chinkaq ayllunmanta, kay wañuq ayllunkunamanta. Chaykunata mana allintachu willawanchik kay Comisión de la Verdad y Reconciliación nisqan riki llaqtamasillaykuna. Astawanqa chay kachkanraqmi wawakuna mana papayuq, riki chay fechakuna pasakurqa riki kay abusukuna, violacionkuna, chinkachikuykuna, chaykuna riki kachkan wawakuna dejasqa, qunqasqaraq riki llaqtamasiykuna. Chaykunayá ñuqanchikpaq riki hatun sasachakuy riki. Ari ñañay, imas kachkanchikraqmi nisqaykipi hinapas chiqap willakuyta. Chaynallataqmi ñañay kay willakuykunaqa kanansi riki ima simi rimakusqanchikpi kay Perú suyunchikpiqa yachasqanchik hina llaqtamasiykuna kachkanchikmi riki 55 indígena llaqtakuna. Kay ukupim rimachkanchik 48 simikunata. Chayman hina manam riki llapallan información nisqanchu riki imapas willakuychu sapa simi rimakusqanchikpi chayamuwanchik. Aswanqa kay kastilla simillapim ima willakuypas kachkan riki. Kaykunatapas ñañallay Jenny kay estadomantas riki qhawarimunan hinaspa llamkarinan riki kay sumaqta willakuykuna llaqtanchikkunaman chayamunanrayku. Ari ñañay Enma, chaynamiki kachkantaqmi kay hatun huñunakuykuna riki llaqtamasiykuna, kay organizaciones internacionales como la Organización de las Naciones Unidas para la Educación, la Ciencia y la Cultura, UNESCO, chaykunasa kay Perú suyunchikta hayarikamun riki llaqtamasillaykuna. Imarayku kay allin willakuyta llapa llaqtakunaman chayachimuwananchikpaq. Ñuqanchiksi yachananchik kay willakuykunata rimasqanchik simipi riki llaqtamasiykuna, astawanqa quechua rimaq quechua simipi, ashaninka rimaq ashaninka simipi, kay huk rimaykuna rimaqpas hina chay simipi riki uyarinanchik yachananchikpaq riki llaqtamasillaykuna. Chaynapunim ñaña Jenny, kay kamachikuqkunayá sumaqta qhawarimunmanku hinaspa ñuqanchikpa simi rimakusqanchikpi ima willakuytapas chayachimuwachwan. Ñaña Jenny, imaninkitaq takichatañataqya tumpachata samacharinanchikpaq uyariykusun? Ari ñaña Enma, kunan yuyariykusunchik sumaq miski takichata, pitaq takiykapamuwasunchik kunan temprano llaqtamasiykuna. Arí, kunan punchawmi takiykamunqa Juancito Suárez. Arí, paytayá llaqta masiykuna uyariykusunchik pumpin takichanta. Un justo homenaje al maestro del puntín, Gerardo Quispe Huauya. Vuela alto, viejo lindo. Huaychaucito de las punas, quillinchito de los Andes. Huaychaucito de las punas, quillinchito de los Andes. Sumaqllata takispachu, sunqu suwa kaniqninki. Sumaqllata takispachu, sunqu suwa kaniqninki. Es el trabajo musical de Juancito Suárez, una colaboración de Estudios EIB Records, Edgar Vega Palomino, Yuta Producciones, Alexito Bajachi. Salud, papá. Pacha patатuyas chay, miskilla waqatuyas chay, condorajata pukuysitu, miskilla waqa pukuysitu, miskichallata waqaspayki, sunquchallata suwawanki, miskillata llakispayki, sunquchallata nanachinki. Con aprecio y cariño para la madrecita linda, Celia Nicodemos Soré. ¿Qué dices a esto? Talía, Tatiana, Roy Gerardo, Paul y el existe Nicodemos. Nos vamos a Yusita, Fajardo querido. Canto, canto, waytacha, pukay, pukay, waytacha, canto, canto, waytacha, inkakunapa akllasqa, qamllay hinallaya, llaqtallaypi kayman, llaqtallay urqupi, manillay kusirichinaypaq. Saludamos a la señora Flavia Quispe Huauya. Ay, qué mundo eres, mundo tan ingrato. Ay, qué ancho eres, pero muy ajeno. Bajo tu cielo padecemos tanto los de la justicia porque te apagan. Bajo tu cielo padecemos tanto los de la justicia porque te apagas. Gerardo Quispe Huauya bendice a todos tus hermanos pajardinos. Siempre vivirás en nosotros. Tus músicas hablarán por ti. Kuyasqay turi ñañaykuna, chay haya miski takichanchiktapas uyariykunchik tumpachata samacharinanchikpaq. Kunan ya ichaqa yaykuykusunchikña rimarisunchik ruwayninchikman, achkaraqmi rimariyninchikkunaqa kachkan, chaynaqa amam ripukuchkankichikchu turi ñañaykuna. Rimarisunchik. Llaqta masillaykuna, kuyasqay turi ñañaykuna, kay haya rimarisunchik ukumanña yaykuykamunchik, sapinchikmanta rimariyninchikpim kachkanchik, arí kunan punchawmi rimariykusun kay jornada de cultura viva nisqanmanta. Hatu hatun huñunakuymi kaykuchkan kay Huamanga llaqtapi, maypi kay ex INC nispa wakiqninchikqa riqsichkanchik kay Dirección Desconcertada de Cultura nisqantayá, kay hatun yachay wasinchikpa hanachallanpi chaynallataq bomberokunapa chimpachallanpi, haykapi kay 11 hinallataq 12 octubre killatam kay 9 de la mañanamanta qallaykuchkanqa. Imakunatam ñañay Jenny tariykuchkasun? Ari ñañay Enma, chay punchawkuna riki hatun huñunakuy kanqa llaqta masiykuna, astawanqa mana kay Perú suyullamantachu, hamuchkantaqmi huklaw suyukunamantapas kay México, Argentina, Guatemala chaykunamanta ñañanchikkuna, turinchikkuna, llaqta masiykuna. Chaypima hawarichkasunchik riki kay hatun ruwarita llaqta masiykuna, hatun hatun hawachikuymi kanqa tukuy imaymana clase saranchikunamanta riki llaqta masiykuna, pukachamantapas, misamantapas, paromantapas, yuraqmantapas, chullpimantapas, moromantapas, tukuy sarakunatam chay punchaw hawarichkasunchik, riqsichkasunchik llaqta masiykuna. Chaynallataqmi kachkanqa riki kay intercambio de semillas, o sea, imaynam ñawpaq karqa riki trueque, cambio, chaykunam kachkanqa riki kay ukupi llaqta masiykuna, chaynallataq kachkanqa riki kay miski mikuykunapas, tomaykunapas llaqta masillaykuna, kay sara aqatam chaypi upyaykusunchik, chaynallataq kay sora aqatapas upyaykusunchik, allin miski mikuykunata riki llaqta masiykuna, chaytapas riki ruwarimuchkanqa kay ñañanchikkuna, turinchikkuna kay achka comunidadmanta hamunqaku riki llaqta masiykuna. Ari ñaña Jenny, turi ñañanchikkunam achka achka llaqtamanta hamuykuchkanqaku, Kayaramanta, Wallamanta, Tikiwamanta, Chincheros, Ajomarca, hamuchkanqakum riki Cangallumantapas, Huantamantapas, achka runa masinchikkuna, turi ñañanchikkunam tukuy imaymana yachasqankuta aparimuchkanqaku riki. Aswanpas ñaña Jenny nisqaykipi hinapas anchatam waqaychaykuchkasunchik sara mamanchikta, imaynatam ñuqanchikpas llaqta masiykuna mikuyninchikta hawarinchik, hinallataq ñuqanchikpuni suma sumaqta waqaychakunchik. Kay sara mamanchikmi ancha imapaqpas hapirisqa, chaymi ñañanchikkunapas wakiqa aparimuchkanqa riki kayna achka achka sara tarpukusqankuta, yachasqanchik hina llaqta masiykuna saranchikwanmi ñuqanchikqa kawsakunchik riki. Chaynamiki ñañay Enma, achka achka mikuymi riki kay saramanta llaqta masillaykuna, kachkanmiki kay saranchikkunapiqa riki astawanqa chaki mikuypipas mote hamka, astawanqa pelasqapipas mondongo riki llaqta masillaykuna, astawanqa riki kay apichakunapipas kachkan riki kay paro saranchik hina kay llipta apichapipas riki llaqta masiykuna. Ari chaymantama riki kunan riki rimarikamuwasunchik ñañanchik Eva Palomino Hawaymi, paymi riki kachkan kay Kayara llaqtamanta llaqta masillaykuna, paymi rimarimuwasunchik imaynatam paykuna sarata pelanku kay Kayara llaqtapi. Chaytam kunan uyariykusunchik llaqta masillaykuna, chaymi riki yachayninchik, riqsiyninchik allin mikunanchikpaq, allin kawsakunanchikpaq. Primeramente, ñuqayku kay Kayarapi escoginiku rumichata, no? Rumichata azulinocha, pero kan lugarchapi chayqa mana kayna diferente rumichu, sino por partes kay llaqtapipas kachkan huk partechapi, urqupipas chayna. Y chaytam apamuniku, no? Chay rumichata, azul rumichata. Hinaspaykum karkata huñuruniku. Hinaspaykum pampachapi karkachataqa mastaruniku. Hawachanman rumichata hinaniku, kaq karkachata hinaniku, kaq rumichata hinaniku, chaynachata pirqaruniku. Hinaspaykum kayna pirqacharuniku, hinaspaykum kañachaykuniku. Paqarintinta kutirispaykuñataqmi chay rumichata escogeruniku, chay karkamanta, chay uchpamanta ya escogeruniku nachaman costalchata apaspayku. Hinaspayku chay rumichata escogeruspayku yakuchawan challaniku. Chay yakuchawan challaspayku wichicharun lliw chay rumichaqa, lliw wichicharun. Ya, chay tukurun wichiyta lliwña. Hinatinqa suysucharuniku aqichuchawan. Hinaspaykum apamuniku baldechaman hinaruniku o bolsamanpas hinaruniku chay kalta preparasqataña. Hinaspaykum mondonguta pelakuniku. Primerota yaku naruniku, no, sarata escuruniku, hinaspayku wayrarachiniku, utuchankunatapas akllaruniku, aw, hinaspayku riki mankata tinkiruniku, yakuta hinaykuni, hinaspay sarata calculaykuni, saratapas hinaykuni chay quni yakumanña. Hinaspay kayna puñatata hinaykuni iskuta, iskuta, iskuñamiki chay kalta sutin, aw, iskuta hinaykuni, hinatinmi uyaychalla qilluyaykun chay sara y allin chay pilanqaña. Chayllapim calculakuniku, hinaspaykuqa ya chay mondongutaqa pilaniku, lavaruniku, hinaspayku yakupiraq yunuchiniku. Yakupi unuchiniku sumaq blancocha kananpaq. Hinaspayku, por ejemplo, kunan kayta lavarusaq, hinaspay tardeman yakuwanraq yunuykachisaq. Y paqarinña las 8, las 9 taña chay yakuta kaynata lavaparuspay, mondonguta lavaparuspay, hurquspay masasaq. Y chaytam yanukuniku aychayuqta, kayna ajoschayuqta, chayta yanuspayku mikuniku. Ima sumaqtam ñañanchik Evapas rimariykamun. Kaynam llaqtanchikpiqa sapakama yachayninchik riqsikuyninchikqa kachkan. Ñaña Yeni, ñuqapa llaqtaypiqa uchpawanmi sarataqa pelaniku, payqa riki kay kalwanmi suma sumaqta kay haya yachaykachimuwanchik. Ari ñañay Enma, chaynamiki ñuqapas llaqtaypipas y kunan kay Huamanga llaqtapipas sarata ñuqaqa pelaniraqmi kay mundungu ruwanaypaq. Astawanqa uchpawanmi pelani ñañay Enma, chaynamiki kay wakin llaqtakunapiqa riki kay kalwan, wakin llaqtakunapiqa uchpawan pelakunchik kay saranchikunata riki llaqta masiykuna. Chaynataqma kachkanqa riki kay artes indígenas nisqan riki kay 11, 12 octubre killapi llaqta masillaykuna. Chaypim ñuqanchik qhawarisunchik kay tukuy ruwaykunata, ñañanchikunapa, turinchikunapa ruwayninkunata, ima ruwaykunata, kay awaykunata ya, awaykunata, puchkaykunata, kawpuykunata, imaynatam kay chumpita awanku, llikllatapas, jergatapas, chaykunata riki llaqta masiykuna qhawarisunchik. Qhawaykuchkasunmi llaqta masiykuna, chaymanta kay isanka ruwaykunata, kay paqpamanta, chuntamanta, chaymanta kay platochakuna, mankachakuna, mitumanta ruwaykunata riki llaqta masillaykuna, chaykunata miki riki allinta riki qhawaykuchkasun. Chaymantataqmi qhawachkasuntaq riki imamantam kay ñuqanchik yakuchakunata ruwanchik, preparanchik upyananchikpaq, wiksananaypaq, wayrapaq, kay sumaq ñuqanchik kunan riki ninchik mate nispañam riki llaqta masiykuna. Ñawpaq riki kara yaku timpu riki hierbamanta yakuchanchikkuna riki llaqta masillaykuna, chaykunata miki qhawarichkasunchik kay 11 y 12 octubre killata riki llaqta masillaykuna. Ari ñañaykuna turiykuna kikinkum hamuykunqaku turi ñañanchikkuna hinaspam yachaykachiwachkasun imaynam kaykuna ruwasqata. Ñañanchik Evapas riki chayariykamuchkanqam sara pelata hawasun imaynatas paypas ruwan, chaypipunim hawarisunchik tukuy imaymana ruwaykunata llaqta masiykuna. Kachkanqataqmi riki ñañanchikkuna chayamuqpas riki kay hampikunamanta riqsikuqkuna, parterakuna, paykunapas qhawaykuchkanqakum riki. Aswanpas unquqkunapas chayaykamunqa, hinaspaqa qamkunapas qhawariyachikuychik ya llaqta masiykuna, mancharisqapas kachkankichik, wiksa ñatiwanpas, ñañanchikkuna yachaqkuna kaykuchkanqam riki, qhawarichiwasun, yachachiwasun imaynatam paykunapas hampikunku. Chaynallataqmi ñañay takikunapas kachkanqa, tukuy imaymana llaqtanchikmanta takim chayarimuchkanqa riki. Chaynamiki ñañay Enma kachkanqa miki llaqta masiykuna suma sumaq takikuna uyarikunanchikpaq, kusikunanchikpaq. Kachkanqataqmi cine allin imapas kay ruwaykuna llaqtanchik ukupi qhawarichiwananchikpaq llaqta masiykuna. Kachkanqataqmi riki exposición fotográfica, o sea imaynatam ñuqanchik qhawaykusunchik fotokunapi abuelonchikkunapa, abuelanchikkunapa yachayninkunata llaqta masillaykuna. Chaykunata ma ruwachkasunchik kay octubre killapi riki llaqta masiykuna, ama ma qunqarunkichikchu ichaqa. Ari turi ñañaykuna llapallaykichikmi hayarisqa kachkankichik kay 11, 12 octubre killapi tupaykunanchikpaq. Ñaña Yeni kay horanchikmi llalliramuwanchikña, ripukusunchikña ya. Ari ñañallay Enma, kay horanchikma harquypaqña harquwachkanchik llaqta masiykuna, ñuqaykupapas ña machayaramuña kay hora ripukunaykupaq, pasakunaykupaq. Ñañay Enma, amaya qunqarusunchu watu chichanchikta, ñam ñuqapas kay umaymi yaqa yaqalla pigarirun riki tantiasqaypi. Imataq chayqa, imataq chayqa, imaynam kara muchka chuñucha, pampa uchkucha, hinaptinmi ñuqaqa puramente maskamuchkani. Chayqa riki ñañay Enma kuchim, chaymiki chay muchka chuñucha kaptin riki pampata uchkuptin kay chakranchikkunapaq riki tipachawan tiparunchik kay chuñuchampi riki llaqta masillaykuna, chaychu icha manachu ñañay? Chaypunim ñañay Yeni, chayqaya hapiriykachimunki, yuyariykamunki chayqaya ñañay. Wakiqtaqa riki chuñuchantapas mundarunkum ñañay, imay sunqullata, chaymi riki kuchicham kachkan riki ñañay. Ari llaqtamasiykuna, kay haya kay sapinchikmanta programanchik tukuyninmanña chayaykun ñuqaykuwanqa hawan punchawkamañayá tupananchikamañayá ñañaykichik panikichik Yani Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua, kay Huamanga llaqtamanta tupananchikkama ñañay Enma huk punchawkama. Ari ñañacha Yeni tupananchikamañayá miércoles punchawtañam llaqtamasiykuna musuqmanta kutirimuchkasaqku chaykamaya qamkunapas kusilla hawkalla suyaykullawayku ripukullaniku. Llaqtanchikpa sunqunmanta pacha, derechunchikkuna nanachikunanchikpaq rimarisun. Sapinchikmanta programanchikmi tukuyninmanña chayaykun. Ñuqaykuwanqa tupananchikkama.